pilih na enang katuju nak mabulia wawa awak barale na itu lekato mola bapak Jomande menjawab Dr. Si Jaidin. Onde mande dangakan mola kok mande nak kabaminan tujuo. O datang mande ke Kayuaro tanyokan ke urang Kayuaro. O Nurhayam bi kami nantu menjawab mande di sinon anak kandung Dr. Jaidin lain nang kayo datang kawaang nak laikan anak ram penjabat mangaitu di waang nang katuju lena ona menjawab doktor bagulambe omande dangakan mola tinggi maligai rajo bata putih bamain duo rancak bamain semua wakna lain banyak sansaronyo rancak nambahan sik diambil jadi bini kalau kanang kayo piba bini indah. Okado para giawa doma tapi ko inur oka diambil kami nantu anak urang dari pungasan ke pasar sadang pukul 2 o biala cita di balian kato inur kasitin juo yo mandei pisang ane bawa balai simpanlah jarum dalam peti hutang ame bisa dibayar hutang budi mau bawa mati tu lekato masu itu tapi de anak mula nambah kandak dibue etongan jorang kayu aroba itu bana masu itu O tumpak de urang kayu aro sanang hati bana manarimu urang dijapui mula kini minantu doktor nang kini ndak kabajapui nampi cak tibo malayang nambulek tibo bagolong jo bau mandu kan nambil lana kami nantu itu katonyo dan kayu aro ali badaro abiju sanang hati rang kayu aro tapi barale disimpan oh arunyo etongan ala selesai 3 minggunya kata lampau cukui kampe rang pajang ngadi tanggal 1 mulai aleknya baitu bana mula kini lesanang di dalam hati tumpak di Dr. Si Jaidin onyo kirimlah sure ke Palembang ke Dr. Bujang Abdul Munaf diharap datang ke Padang iyo ke rumah Simpangaru nomor rumah kan iyo 25 ambo nak mengawinkan nadi ambo itu katonyo dalam sure tapi kok pai Munaf ke Padang tolong bawa bapak Jomande tapi kalau tak dibawa bapak Jomande usah si Munaf datang pulau sore malayang ke Palembang ke Patabang malewek-lewek baraba dia kayu hari rabaa dikirim sore masuk Palembang hari 1 rampos tibo manta sore langsunglah bapak Jomande manarimu Sarato Dr. Abdul Munaf
Odem bilang cando orang Palembang bakato bapak jomande para luko makito ke Padang de adik kawanang bana nambarale nae olah sanang di dalam hati baure rasul kiro-kiro dem bilang dagang leka di sinan tumpak de inyo le bapak kajoman de sarato doktor yo Abdul Munaf abi yari baganti yari barang ke dan lakati boba itu bana le masuk itu kadem bilang dagang di sinan kamanuju ke kota Padang kadem bilang dagang di sinan rupanya bapak jomande nala siap sarato doktor si Jaidin lah naik kopor kate oto nanci kopor angku doktor nanci itu bapak kandung nang seorang untuk mande kandung kok nang sopir joasoi sajo oh barangke dari kota Palembang menuju ke Simpang Aru iyo bedo batengkang seorang nasib badan balun letan tu namun noto katari juo di jalan noto letak dietong ganti-ganti nyokap menyopir kadang kan dokter nan membawa kadang kan sopir masuk itu kali-kali gaik membawa cowok itu bana masuk itu dek lamo lambe tengah jalan tak cengga di Simpang Aru nala tibo di Simpang Aru lah batamu bapak jomande lesanang di dalam hati oh rupanya upi ramuna jon nuraya lama nati yang sama so itu anak orang di ayah